anamik sinal joma sipak phanai. Hello bab sang nong nabaga hai na hai tini batai kache video tu ipega ngai tini ni video ngai thumbnail te title nu guna simon kana belek hin wana ma singsa te lasima singsa tabukhe borok hai no personal kutu klaima se social media wari show nai ne begari dolok te borok bobo hai ke ojaga walailai tungkha kaisa no kaisa tamo kotor hino tam kuar hino sabo tam phal hino borok omo hai kok rong da social media wo youtube wo facebook go dina nang borok dorka nang khangai saya khailai tong khangai borok personal borok nogo phano thangai salai mano abono swal khai mano ge omo hai ke imani belek hino saya borok simi karon nugya jaga karon buma bufa joto okra sakra nayo tabungni jugon joto YouTube, Facebook, joto no nayo ngai jare khane nayo ngai borok omo hai ke social media awai tong khangai tong belek hino saya tam ninge kaisa no kaisa te sajamani omo hairok anmote khai angai sajagya norok sajak te sajagya norok comment khai sadi te like khai sadi te ngai bai song tabu norok ani channel no subscribe khai kongai subscribe khai di nongni bagai te bo mo hai video kaham tunani bagai ngai phadi bai song norok video no tam saka aburai sabuno sejawi samni kok no sai tong khanar kija khnai nai di Anamik sinal joma sipak phanai. Nung nini sago kalian bagai nung bunyi kesara kebengai nung om hake sana ni dorkar kere. Bujika sinal joma sipak war nini besai bonono. Oina salak oni beri bai tongoi nai. Eko monono dorkari riwan bujika nini om hai dim kojing tongna bosa kanya bisingono nini result fain kaboi ne ani besai ani kagi tangga ani sipak no akai kya ni fain. Sinal joma lachia bihia rendi. Kunia kusia bunyoro involve hanya bosi bisi message kal junju